ɖe aʋue me. Yesu Eyae nye fia. To nɛ bena yetsɔ ye ɖokui blibo tsɔ nɛ be eyama neɖo fia le yeƒe agbe dzi. Eyama nenye fia na ye. Be nu sia nu yi ke aka ye la, ele eyama be asi me. Gblɔ nɛ tso wò dzi me ke bena, Yesu ɖo fia le dzinye me. Yi nane malɔ̃ wò fiaɖuɖu le nye agbe me. Naneke megatsi tre ɖe wò fiaɖuƒe ŋuti le nye agbe me. Naneke megatsi tre ɖe wò fiaɖuƒe ŋuti le nye agbe me. Nukɔ kae nye sia? Nukɔ kae nye sia? Nukɔ mebe nukɔ kae nye sia? Elolo nukɔ kae nye sia? Nukɔ sio, nukɔ sio le dziƒo, le anyigba dzi, le anyigba dzi, teke me ao. Yesu akwe, nukɔ sio, nukɔ sio le dziƒo. L'anyigba dzi, l'anyigba dzi, teke me dzromo. Yesu akwe. Nukɔ sio le dziƒo, l'anyigba dzi, l'anyigba dzi, teke me dzromo. Yesu akwe. Nukɔ sio le dziƒo, l'anyigba dzi, l'anyigba dzi, teke me dzromo. Yesu akwe. Da akpe nɛ ɖe ŋkɔ gã ma ta. Da akpe nɛ ɖe ŋkɔ triakɔ ma ta. Ŋkɔ yi ke ƒo ŋkɔwo katã ta. Da akpe nɛ ɖe eta. Ŋkɔ yi ke ɖu dzi be le yeƒe ŋkɔ me la, klo sia klo ne wòaɖu. Ɖe sia ɖe neʋu eme be eyae nye fia. Gbemagbe ma eyi me ke Petro kple Yohanes woyina ɖe gbedoxɔa me la, Eye wodo go ŋutsu ya yi ke nɔ gbedoxɔa mɔnu eye wònɔ ga biam. Eye wogblɔ bena, Kpɔ ɖa, sika kple klosalo mele mía si o. Vɔ nu yi ke le mía si la le Yesu Kristo be ŋkɔ me, tsia tsitre eye nàsɔ. Eye wova bia wo bena ɖe nukɔ ka mee alo atsɛkpakpa ka mee wowɔ nenem nu sia le o. Eye wogblɔ bena, Kpɔ ɖa, minyae bena menyi to míaƒe kɔkɔenyenye alo míaƒe nunya alo nane tso mía mee o, vɔ le Yesu Kristo be ŋkɔ me ye ŋutsu ya mikpɔ le afiya la tsia tsitre eye wòle lãmesẽ me. Ŋkɔ ya ye wòtsɔ na mí. Eyae Mawu wɔ wònye Aƒetɔ kple Ɖela kple ame yi ke Mawu si ami na be wòanye ɖeɖekpɔkpɔ na dukɔwo katã. Akpe na wò Yesu. Na ne míaƒe ŋkuwo ne woaʋu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa ta. Ne míado dzesi ŋkɔ ya ƒe kpekpeme. Ne míado dzesi ŋkɔ ya ƒe asixɔxɔ eye míazɔ kpakple wo. Nyateƒe ƒe gbɔgbɔ, míeɖe kuku na wò. Va xɔ anyinɔ le mía dome. Va fia nu mí. Va nyɔ xɔse le mía me. Va fɔ mí, va ʋuʋu mí. Eye nàna míato le míaƒe ʋe globowo me. Edidi míeda lɔ. Nyɔnyɔ ƒe gbɔgbɔ tsɔ nyɔnyɔ de mía dometɔ ɖe sia ɖe me. Akpe na wò ɖe dɔ gã dɔ gã siwo katã nèwɔ le mía dome la ta. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa ɖe. Amen. Akpe na Yesu. Aleluya. Miawoe zɔ loo. Miawoe ge ɖe ƒe yeye me loo. Aleluya. Dzi mele ame ɖewo dzɔm o. Aleluya. Sista, mɔkpɔkpɔ, dzi ɖe dzɔ wa. Aleluya. Ebe edzi ne dzɔ mi ɖaa, edzi ne dzɔ mi ɖaa. Ɣesiaɣi la, míanɔ dzidzɔ me. Aleluya. Elabe ame ɖewoa wodi mɔnukpɔkpɔ ya womekpɔe o. Eyi me ke woale gbɔgblɔ be, Oh, kpo nye ɖeka ko nua wɔa? Ame ɖe ya dzi ŋutɔ tsã be yeanɔ abe ne yeate nɔ ƒo nuƒo, ne yeate nɔ ɖe susu tsã vɔa, mekpɔe o. Aleluya. Egbe la, Mawu ƒe gbɔgbɔ tsɔe da ɖe edzinye dzi bena míade ŋugble ku ɖe tanya ɖe ŋuti. Eye tanya ye nyi lãmesẽ si ye alo yi ke Mawu le didim na nyigba kpli wò. Aleluya. Medi bena nàyi ɖokuiwò me eye nàdo gbe ɖa na to na Mawu ƒe gbɔgbɔ bena neƒo nu na yi le yeƒe nya me. Nena bena yeƒe nya netsi didi na yi. Nekpe ɖe eŋuti be yiƒe gbɔgbɔ nete ŋu wɔ ɖeka kple Mawu ƒe nya. Be gbɔgbɔ yiwo katã va ɖena Mawu ƒe nya le dziwò me la, yi de se na wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Be nekpe ɖe eŋuti ne ya ɖe afɔku ɖe Mawu ƒe nya ŋuti eye atsɔ Mawu ƒe nya de dɔwɔna me. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Amen. Medi bena míaxlẽ nu le lododo ƒe agbalẽ etɔ̃lia. Míaxlẽ tso kpukpui atɔ̃lia dzi tsɔ yi asiekelia. Biblia le ame sia ame sia? Alo ame ɖewo mekpɔ ƒle o? Ame ɖewo gbe. Alo Biblia nyi kɔ na ame ɖewo. Aleluya. Enye kɔ le ame ɖewo gbɔa? Praise God. Lododo eta etɔ̃lia tso kpukpui atɔ̃lia dzi. Woŋlɔ le afi ma be, Ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋu tso dzi blibo me, ke mègaɖo dzi ɖe wò gɔmesese nu o. Lé ŋku ɖe eŋu le wò mɔwo katã dzi, ekema ata mɔ na wò. Mèganye nunyala le ɖokuiwò ŋkume o. Vɔ̃ Yehowa, eye nàtsri vɔ̃. Ekema esia ada gbe le wò ƒodo ŋu, eye wòana wò ƒuwo me nafa miaa. Ma, míanɔ te ɖe kpukpui enyilia dzi. Elabena enu geɖe gale kpukpui asiekelia me, vɔa nyemedi be mayi fi ma egbe o. Ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋu tso dzi blibo me. Kpukpui atɔ̃liae ma. Ke mègaɖo dzi ɖe wò gɔmesese nu o. Lé ŋku ɖe nu le wò mɔwo katã dzi, ekema ata mɔ na wò. Mèganye nunyala le ɖokuiwò ŋkume o. Vɔ̃ Yehowa, eye nàtsri vɔ̃. Kpukpui enyilia be, Ekema esia ada gbe le wò ƒodo ŋu, eye wòana wò ƒuwo me nafa miaa. Le ŋɔŋlɔ buwo mea, ebena kpukpui enyilia le gbɔgblɔ ne me be maɖe gɔme ebe ekema ne le wɔ nenem la, anɔ abena atike nyuie yi ke anɔ mewò, eye wòada gbe le wò abiwo ŋu, eye wòana bena wò vevesesewo katã nu la atsi. Fofo Paul, nàte ŋu axlẽ kpukpui enyilia na mí le Français mea? Ce sera la santé pour ton nombril. La santé pour ton nombril. Ton nombril. Et un arrosement pour tes os. Et un, un quoi? Un arrosement. Un arrosement. Ana be wò ƒuwo me nafa mia. Alléluia. Hafi míakpa la, míaxɔ game ado gbe ɖa. Aleluya. Dɔléle nyi futɔ la ƒe aʋawɔnu sesẽ ɖeka. Eye tso eyime ke Adam kple Eva woge dze nu vɔ̃ me la, Mawu ƒe tameɖoɖo ku ɖe amegbetɔ ŋuti yi ke wòɖo amegbetɔ le yeƒe nɔnɔme nu eye wòɖoe bena wòanɔ agbe tsɔ yi mavɔmavɔ me la, ewɔ tiatia bena etsɔ tiatia ame eve, nyui kple vɔ̃ be atikutsetse alo agbe be atikutsetsea. Amegbetɔ tia enyui kple vɔ̃. Vɔ Mawu to nɛ bena, Ne nèɖu nenem kutsetse ya la, eku kee nàku. eye eku ɖo amegbetɔ be didimea me. Eye míekpɔe bena tso kaka blemawo yi la, amewo nɔna agbe eƒe, eƒe, eƒewo, ƒe alafawo. Ne mikpɔ ame gbãtɔ, amewo nɔ agbe kaka ƒe nene o, 800, 900, mema. Amewo nɔ agbe nenema. Vɔa eyime ke eƒewo va le yiyim la, amewo ƒe agbenɔŋkeke yiwo wole nuka o? Wole ɖiɖim kpɔtɔ, le ɖiɖim kpɔtɔ, le ɖiɖim kpɔtɔ, le ɖiɖim kpɔtɔ. Aleluya. Eye le Mawu ƒe nya me la, Mawu ƒo nu tso dɔlélewo ŋuti. Ne míyi Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia me la, eyime ke Mawu nɔ nu ƒom tso fiƒodewo ŋuti la, egblɔe na Israel-viwo nyuie bena, Ne miwɔ ale, ale, ale la, lé ye fiƒode akplɔ mi ɖo ya. Woatsɔ nuɖui tsɔ ƒo mi, woatsɔ dɔvɔ̃ atsɔ ƒo mi. Ale, ale, ale ye wòanɔ eya. Haleluya. Eye egbe la, míele nenem dɔvɔ̃wo kpɔm le amegbetɔ ƒe xexea me. Eye nublanuitɔ la, edziedzi hã la, xɔsetɔwo hã wɔna nuka o? Woléa dɔ. Vɔ Mawu le enu ƒom na mí. Mawu be tameɖoɖoe nye bena nye gba kpli wò la, míanɔ nuka o? Lãmesẽ me. Aleluya. Mawu be tameɖoɖoe nyi bena míanɔ lãmesẽ me. Kpukpui ke gblɔ nya ma o. Medi vevie bena yeawɔ nuka o? Nanɔ lãmesẽ me eye enuwo katã nawɔ nuka o? Woadze edzi nɔ nyuie. Ta míese gɔme bena Mawu be ɖoɖo na nyigba kpli wòe nyi bena míanɔ lãmesẽ me. Aleluya. Vɔa enye dɔdasi nɔ eyime ke nya le totom nyi bena nabla nu kple Yehowa be mebla nu gba kple o, be mazɔ le wò nya me bena manɔ lãmesẽ me eye mawɔ wò tameɖoɖo ŋuti dɔ le nye agbe me. Aleluya. Edziedzia ame ɖe la gblɔ o enya ya ke nyi gba nyi nya ya mi mese kpɔ o. To gbɔgbɔ kɔkɔe me meɖe kuku na wò. Se nya ya gba kple gbedodoɖa. Se nya ya gba kple gbedodoɖa. Naneke mesese tsaka na amegbetɔ, tsaka na ƒomewo wu dɔléle o. Aleluya. Ne vo fifia ne va tsɔtsi alo ne ɖevi ma xɔ dzo dɔme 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 le trotrom le anyigba nate ma vo nenea. Aleluya. Ge alo yi ŋutɔ tsã ne dɔlélea va sese kaka ne menya o ŋutɔ tsã naŋlɔ be be ma na Aleluya. Fifia yi ke nèdze ƒea gɔmee nàdo gbe ɖa gakple sidzedze be, Nu kawoe ana bena manɔ lãmesẽ me, manɔ ŋutifafa me? Aleluya. Meƒona nuƒo kuna ɖe ŋutsu aɖe ŋuti. Ŋutsu ma nye ŋutsu sesẽ. Yiwo ke míawo míganye ɖekadzevi dzaa gbɔnɔ. Eya nyi papa vɔ, vɔ eganɔ nyuie. Ŋutsu ya ne lé wò ɖekea, ne ʋuʋu wòa, nànya be ŋusẽtɔ aɖe ʋuʋu yi. Ewɔ abe ƒe atɔ̃, ƒe adre ya eye wòtsi teƒe ɖeka. Fi mae nàse gɔme bena ne Mawu ve nuwò la, ele bena nàwɔ ye ŋuti dɔ nyuie. Eye fifiae nàwɔ eŋuti dɔ. Aleluya. Lododo eta etɔ̃lia kpukpui atɔ̃lia le gbɔgblɔm bena, Mègawɔ nuka o. Ebe, Ɖo ŋu le Yehowa ŋuti, ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋu tso dzi blibo me Ke mègaɖo dzi ɖe wò gɔmesese nu o. Haleluya. Enu gbãtɔ yi ke Mawu le tsɔtsɔm ɖo míaƒe ŋkume le eƒea ƒe gɔmedzedze la, Nu gbãtɔ yi ke ana bena eƒea adze edzi nyuie na ame ɖe la, enu gbãtɔ yi ke ana be wò luʋɔ anɔ nyuie la, Mawu le gbɔgblɔm le eƒe nya me bena, Ɖo ŋu ɖe meka ŋuti o? Ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋuti. Le nu ka katã me o? Le mɔ, le wò mɔwo katã. Ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋu le wò mɔwo katã me, le wò mɔwo katã dzi, eye mègawɔ nuka na ɖokuiwò o. Mègawɔ nuka o, ele esime mímese o. Aleluya. Ebe, Ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋuti, ɖo ŋu ɖe tso, ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋu tso dzi me blibo, ke mègawɔ nuka o. Ɖo dzi ɖe wò gɔmesese ŋu o. Mègaɖo dzi ɖe wò gɔmesese ŋu o. Haleluya! Nyati gã aɖee wònye. Mègaɖo dzi ɖe wò gɔmesese ŋu o. Vɔ gake ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋuti. Ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋu tso nuka me o? Wò dzi blibo me. Mekae se nya ma gɔme o? Aleluya. Midza fia nu alo? Mekae se nya ma gɔme o? Mhm. Kpɔ mɔ na Yehowa ɖeka pɛ ko. Aleluya. Mekae dza gba gblɔ nya bu o? Mekae dza gba gblɔ nya bu o? Sista mɔ kpɔkpɔ alo Mawu ƒe mɔ, Mawu ƒe mɔ ya alo Mawu ƒe mɔ. Mhm. Gɔmesese ke wɔ le tsɔ nɛ o. Fɔta yi dzi makpɔ o. Mm. Fɔta yi dzi la. Nu kae dzɔ? Aha. Fofonye, gɔmesese kae woa nètsɔ nɛ o? Aleluya. Nɔviwo, eƒe yi ke va yia, mekpɔ nu sugbɔ dzɔ. Eye ne mímetrɔ míaƒe agbea be ale yi ke míetsɔ míese agbea gɔme ɖo, ale yi ke míele agbea me ɖo, ale yi ke míele zɔzɔm ɖo la, miakpɔ bena enuwo ava dze mía dzi kpotoko abe fiafitɔ ene. Aleluya. Enu nyati gã yi ke Mawu tsɔ le kpukpuia gɔme dzem alo Mawu ƒe gbɔgbɔ tsɔ le kpukpuia gɔme dzem la, eyae la na bena nàzɔ kpakple Yehowa hena lãmesẽmenɔnɔ. Mikpɔ le kpukpuia le kpukpui atɔ̃lia mea, ele nu ƒom bena eyae la da gbe le wò ƒodo ŋuti. Eyae ana be wò ƒuwo me afa miɔɔ. Aleluya. Amewo dze ƒea gɔmegba kple du. Amewo dze gɔmegba kple susuwo abe agba kpekpewo wotsɔ ɖo ƒea me. Amewo dze megba kple enyawo. Vɔ gake Biblia le gbɔgblɔm bena ɖo ŋu ɖe meka ŋuti o. Yehowa ŋuti. Haleluya. Meka ŋue nètsɔ wò ŋkuwo da ɖe o? Meka dzie nètsɔ wò dzime, wò ŋuɖoɖowo katã tsɔ da ɖo? Meka be ŋkumee nèdze klo ɖo le kple be medze klo na wò, metsɔ nye agbe na wò. Nye tsɔme la, ele wò asi me. Ne mewɔ nenem o la, Biblia le gbɔgblɔm be, Alo nàɖo ŋu ɖe Yehowa ŋuti tso wò dzi blibo me. Alo le awɔ nuka o? Nàka ɖe wò nuka ŋuti o? Wò gɔmesese, wò gɔmesese, wò nunya, wò sidzedze, wò aɖaŋudzedze, ale yi ke nèle nuwo kpɔm ɖo, ale yi ke nèle zɔzɔm ɖo, ale yi ke wò ŋutɔ ŋusẽ le asiwò ne èle tsitre ko nète wɔna nuwo, ale yi ke le nya bena eya ya tɔnye, ne metsi tre ko o, eya su asinye vɔ. Aleluya. Ebe ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋu le wò mɔwo katã me. Le wò mɔwo katã. Ɖo ŋu ɖe nu le tso wò dzi blibo me. Haleluya. Eya nyi yɔyɔwɔwɔ na mí bena tso míaƒe dzime ke la, míatsɔ mía mía ɖokuiwo kpakple nu yiwo katã ka mí la atsɔ wɔ ŋkɔ ada ɖe Yehowa be alɔme. Aleluya. Aleluya. Ame ɖewo megate le alɔ dɔm zã me o elabena wobu woaƒe ŋutifafa. Ŋutifafa yi ke nɔna ne wotsɔ ame ƒe mɔwo tsɔ de asi na Yehowa, ŋutifafa yi ke nɔna ame dzia, wobui. Ta womegate le alɔ̃ dɔm. Ame ɖewoa, dɔme, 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 dzodzo katã le akɔta be fiye kaka tsɔ yi lãme blibo la katã. Elabe ŋkɔ Wokudo nane le dzɔdzɔm yi ke mekpɔ ɖasi le ŋuti o, mekpɔ ɖasi le ŋuti o. Nane gale lãme nɛ yi ke mekpɔ ɖasi le ŋuti o. Eye le ŋuɖoɖo me bena yi ŋutɔ la yeate ŋu awɔe. Eye ame ɖewo la, nanewo le yi ke woɖo la ʋu eme na Yehowa. Ebe ɖo ŋu ɖe Yehowa ŋuti tso wò dzi blibo me. Mègawɔ ŋkɔ o, mègaɖo ŋu ɖe wò gɔmesese nu o. Haleluya. Kpukpui adelia. Lé ŋku ɖe enu le wò mɔwo katã dzi, ekema ata mɔ na wò. Mèganye nunyala le ɖokuiwò ŋkume o. Vɔ̃ Yehowa, eye nàtsri vɔ̃. Kpukpui adrelia wa. Mèganye nunyala le ɖokuiwò ŋkume o. Vɔ̃ Yehowa, eye nàtsri vɔ̃. Aleluya! Aleluya! Nu yi ke la na bena ame atsɔ eɖokui na Mawu blibo la, nu yi ke la na bena ame aɖo gbedodoɖa ƒe agbe. Mele nu ƒom vevie tso Yesu Kristo be mele nu ƒom gba kple Mawu ƒe dzi na mí ku ɖe eƒea ŋuti. Haleluya. Nu yi ke la na bena nàtsɔ ɖokuiwò na Biblia xexlẽ. Nu yi ke na bena nàtsɔ ɖokuiwò na gbedodoɖa. Nu yi ke la na bena nàtsɔ ɖokuiwò atsɔ de Mawu me blibo la ye la na bena nàdoe dzesi bena ye ŋutɔ yi ƒe nunya la mate ŋu awɔ nuka o. Mate ŋu aɖee. Haleluya. Wò ŋutɔ wò nunya la mate ŋu awɔ nuka o. Mate ŋu aɖe o. Ebe mèganye nunyala le nuka o, le ŋutɔ ɖokuiwò be nuka o, ŋkume o. Mikpɔ ne ame tsitsi le gbɔgblɔm be kpɔ nyuie, kpɔ nyuie, kpɔ nyuiea, enya gãe wònye. Eye edziedzi la, ne Mawu le nu ƒom na mí la, míaƒe enu yiwo ke tsu míaƒe dziwo kpakple gbɔgbɔ vɔ̃wo be dɔwɔnawo la, wola na bena enya yawo la ɖeko lanɔ sem hoo, hoo, hoo va se ɖe eyime ke aʋa yi ke ʋu ɖe ŋutiwò le gbɔgbɔ me be xexea me la, ne wòava kɔ ɖe dziwò gblii. Aleluya. Mía nɔvi ɖe eƒea me, minya mía nɔvi ɖewo to nusese ɖewo me. Eye minya mía nɔvi ɖeka, mía nɔvi nyɔnu ɖeka yi ke gblɔna bena ɖevi sue yiwo ke nɔ yi sia yi nɔ nu ƒom na wo bena wonekpɔ nyuie, wonekpɔ nyuie, wonekpɔ nyuie. Vɔ gake eyi me ke futɔ la ɖo gbegblẽ ɖe wo ŋuti ta, womewɔ nuka o, womese o. Haleluya. Ɖomahi Mawu le nu ƒom na wò ku ɖe dɔ aɖe ŋuti. Ɖomahi Mawu le nu ƒom na wò ku ɖe nɔnɔme aɖe ŋuti. Ɖomahi Mawu le nu ƒom na wò ku ɖe míaƒe gbɔgbɔmegbenɔnɔ ŋuti. Ele gblɔ bena, Ɖo ŋu ɖe ŋutinye le mɔ katã me. Mègakpɔ ɖokuiwò bena nènye nane vɔ o. Nɔviwo, nu yi ke va le he va bena amewo 33, 34, 35 kpɔa amea kplibɔ, amea tsi teƒe ɖeka, amea edɔ baɖabaɖa, edɔ vɔ̃wo. Fiyae lo. Aleluya. Le nublanui mea la, egbe la nàkpɔe be o, yi le lãmesẽ me. Nu kae, nu kae la, nu kae la wɔ na yi bena ya, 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 yeakpɔ yi be mɔwo be woadzɔ le Mawu ƒe ŋkume o? Etsɔ tsã mava wɔe la? O, etsɔ tsã mawɔe. Aleluya. Biblia ɖe, etsɔ tsã mía, etsɔ tsã la wɔe alo? Hã? Etsɔ tsã mava kpɔ Mawu ƒe nya gbɔ. Etsɔ tsã mava lé be na Mawu subɔsubɔ. Elabena kakaɖedzi le asiwò bena wò ŋutɔ la nènya bena yi dza wɔ tsɔ na yi ɖokui alo meɖadzea? Ha? Nu yi ke nana mi metrɔna dzime, mi medzena klo na Mawu gblɔna be ao, meɖe kuku, tsɔe kem o la, enyi be ŋkɔ, wò ŋutɔ nèka ɖe edzi bena etsɔ la, medza gba wɔ nuka o. Medza gba fɔ sesĩe ɖe, manɔ lãmesẽ me. Ta ne ƒea dze gɔme, mi biana lãmesẽ be o, lãmesẽ ko mi bia, lãmesẽ ko mi bia. Nu kae ya na bena nànɔ lãmesẽ me? Eyae Mawu le gbɔgblɔm na mí to eƒe gbɔgbɔ me. Nàtsɔ ɖokuiwò blibo, wò nuɖoɖo blibo, nu yiwo katã nèkpɔ mɔ na la, nàtsɔe awɔ ŋkɔ ada ɖe Mawu dzi. Ada ɖe Mawu dzi. Kpukpui ya dzɔna dzi na ebena mègakpɔ ɖokuiwò bena nènyi ŋkɔ o. Nunyala. Nunyala. Ta yi ŋutɔ yeate ŋu awɔe, yi ŋutɔ yeate ŋu adzo faa, yi ŋutɔ yeate ŋu awɔ nu yi ke yi dzi la wɔ faa, yeate ŋu ayi aɖo ʋu ayi Anexɔ agbɔ va, aɖo ʋu ayi Accra agbɔ va. Ta nye ŋutɔ mate ŋu awɔe. Aleluya. Nɔviwo ka seŋu na mí ale yi ke wotsɔ ʋu le aƒe me. Wotsina te kɔsiɖa me ko vana tsɔtsi. Vɔ gake gbe ɖeka, gbe ɖeka ma yi ke nyi gbe ɖeka ma, Mawue xɔ na wo. Haleluya. Ɖe míanɔ te kaka va se ɖe gbe ma gbea? Mawu le gblɔ na mí be nu yi ke ana bena mava dzɔ ɖe mía dzi le kpoto me la be, O, nu kae dzɔ ɖe dzinye ya o? Ye nyi be nuka o? Mègabu ne ɖokuiwò me bena yi nyi nuka o? Nunyala o. Aleluya. Ebe, kpukpui adelia, Lé ŋku ɖe ŋu le wò mɔwo katã dzi, ekema ata mɔ na wò. Ata mɔ na wò. Lé ŋku ɖe eŋuti le wò mɔwo katã dzi, ekema ata mɔ na wò. Aleluya. Ɖɔkitawo gblɔna bena edɔléle gbogbotɔ yiwo ke le amegbetɔƒomea dzi fifi lae la, etso nuka gbɔ? Nu yi ke woyɔna be nuka o? Stress. Mema. Nu kae nana stress o? Stress ɖeke míagblɔe le ʋegbe me ɖo. Ʋegbe tsitsa ke le mía dome o. Frère Julien, ɖeke míate ŋu agblɔ stress le ʋegbe me ɖo. Stress. Egɔme nyi be amea agba etsi etsi hu etsi zuzuzu. E Exaxa le eɖokui me eye ele xa nu le eɖokui me elabena agba wɔ ŋkɔ, agba yi ke le edzi la ewɔ ŋkɔ, ewui. Ta ɖɔkitawo le gbɔgblɔ bena nu yi ke le na ŋkɔ kametutu dɔ la ye be nu gbãtɔe nyi ŋkɔ stress. Ta ne ame ɖe be tension le yi dzia la, enya gbãtɔ yi ke wola bia wola bia o, wòle bu tamea? Meɖadzea? Nya gbãtɔe wa. Alo la se ɖe ame ɖe be, oh, be etame vi ɖe kpo ŋbu kpo evɔ, ye kpo ye ŋɖi ku zi ɖeka. Enya gbãtɔ yi ke wola bia wò ye nyi bena wòle bu tame ɖe ya? Ŋkɛ dzɔ? Ta ele gblẽ nu le ame ŋuti, ele gblẽ nu le nyɔnuwo ŋuti, ele gblẽ nu le ŋutsuwo ŋuti. Ye nana kpɔtiawo katã, cancer, diabète, enu kpɔtiawo katã la, stress yi ke na bena amewo be ŋutilã ale yi ke woanɔ lãmesẽ me, woate ŋu akpa ŋkɔ dɔléle la, megale nenema o. Vɔ Biblia le gbɔgblɔm na mí bena, lé ŋku ɖe eŋuti le nuka me o? Le wò, le wò mɔwo katã me, eye eya la wɔ nuka na wò? Ata mɔ na wò. Ata mɔ na wò. Ata mɔ na wò. Aleluya. Enu yi ke dzɔna dzi na Yehowa wu nuwo katã, eyi me ke metɔ Mawu nyanya vivivia, enu yi ke nye Mawu be di lae nye bena, le nu sue katã me la, yi viwo newɔ nuka o, wonetsɔ yi da ɖe fika o, ɖoƒe gbãtɔ. Aleluya. Ɖoƒe gbãtɔ. Megblɔna na nɔviwo edziedzi bena ɖe womenya ale yi ke Mawu ƒe dzi trɔ ɖe wo ŋuti be yeaɖe wo dzo ɖa le nɔnɔme ma me o. Aleluya. Ame ɖewo la nɔ kpɔ be wò be adzɔ ka ŋdza do le loya me fifi o. Adzɔ ka ŋdza te do. Nye ŋkpla dɔ ɖe kpe o. Ne kpem le asi nye ŋdza wɔ o. Ei! Mawu yi ke toa mɔ, tana mɔ tso fika o, to fika o, aƒu me. Afi yi ke mɔ mele o. Haleluya. Afi yi ke mɔ mele o. Nɔviwo, medo gbe ɖa bena ɖe Mawu newɔ dɔ ɖe le míaƒe dzi me. Mawu newɔ dɔ ɖe le míaƒe dzi me. Nu yi ke nye Mawu be kuxi le míaƒe agbe me nyi be míabe dziwo sese, míabe dziwo zu kpe ɖe Mawu ŋuti. Eyae na bena dɔléle geɖewo le míaƒe agbe me. Aleluya. Ebena lé ŋku ɖe eŋuti le ŋkɔ le wò mɔwo katã me. Elabena emɔ sia mɔ yi ke nàto la, nàwɔ ŋkɔ, nàkpɔ ɖa bena ɖe emɔ ya yi ke dzi melea ɖe, afi kae Mawu le o. Ebe enyee nyi ŋkɔ, emɔ la. Aleluya. Emɔ yiwo ke dzi mele totom ɖe, wonye Mawu ƒe mɔa? Wonye Mawu ƒe mɔ ne nye agbea? Alo me, mele ɖokuinye me, menyae bena meɖo la wɔ dɔ ɖe, meɖo la to mɔ aɖe, meɖo la dze agbagba, eye matsɔ yi Mawu ƒe ŋkume la be, Yehowa, fiam afɔɖoƒe. Eye le kukuia nu la, ebe ŋkɔ, eya awɔ nuka na wò? Ata mɔ na wò. Ata mɔ na wò. Ata mɔ na wò. Ata mɔ na wò. Edziedzia minya bena mía Kristotɔwoa, mi menya ale yi ke futɔ la tsitre ɖe mía ŋuti ɖo o. Aleluya. Menya o. Menya o ta nate ŋu amlɔ anyi ma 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 mado gbe ɖa o faa. Na mate ŋu anɔ anyi Mawu be nya maxlẽmaxlẽ faa. Nate ŋu anɔ anyi ada alɔ̃ gbrr ŋuti ma mati nu dɔ o, mawɔ naneke o. Elabe menya nu ka o. Menya aʋa yi ke le ŋuti o. Haleluya. Menɔ Mawu be ame ɖe be ɖaseɖiɖi sem nyitsɔ. Eye wònɔ gbɔgblɔm be hame aɖe nɔ kɔƒe aɖe me Kɔƒe sesẽ aɖe yi ke adze kpakple kɔnuwɔnuwo wole, alantu wole kɔƒea. ŋuti godo kpakple kɔƒea me la, ʋunɔ sesẽwo, ame yiwo ke trɔ megãwo wole wo dome. Hafi ye Mawu ƒe nya va kɔƒea me eye wotrɔ dzime eye wole abe ame alafa etɔ̃, 300 ye ma, ame alafa etɔ̃. Eye tsɔtsia nyi tsɔtsi le vivant, Mawu le wo dome, Mawu ƒe gbɔgbɔ wɔna dɔ le wo dome. Ha ɖeka kpoa, ame yiwo ke trɔ dzime nyuie ɖea, wogba trɔ dzo. Ame ɖewo gba trɔ yi woabe hamumuwo me. Ame ɖewoa, wogba trɔ, wole kɔƒea me lo, menyi be wodzo le kɔƒea me o lo, wole kɔƒea me, vɔa tsɔtsia, ha ɖeka ko tsɔtsia koe ku zi ɖeka. Eye ame ame tɔ̃ koe va kpɔtɔ le tsɔtsia me, pastɔa kple srɔ̃a kple hamevi ɖeka. Aleluya. Nɔviwo, menya nu yi ke ɖeko ɖeko mía zi geɖe la, ele be nàdo gbe ɖa be nyɔ gbɔgbɔnye. Aleluya. Nyɔ nu ka o? Nyɔ gbɔgbɔnye. Nyɔ gbɔgbɔnye. Nyɔ gbɔgbɔnye. Nyɔ gbɔgbɔnye. Nu yi ke na be Afrika ti megbe nyi ŋkɔ. Míaƒe ŋkɔ, míaƒe gbɔgbɔ la yi ke wɔna dɔ le ame ƒe susu me la, mewɔ ŋkɔ o. Ele alɔ̃ dɔm. Ele alɔ̃ dɔm ta wò ŋutɔ nàtsɔ ɖokuiwò na bena ne wɔ ŋkɔ. Ƒlem, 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 ƒlem gbadzo. Ne maxɔ ga mawɔ ŋkɔ, maxɔ ne masɔ no ŋkɔ soɖabi. Aleluya. O míawo ŋutɔe la bia ŋku la be Yesu nyɔ mí, nyɔ mí le gbɔgbɔ me. Ha ɖeka ko tsɔ tsia katã. Eye pastɔa va yi pastɔ bu gbɔ be ne kpe ɖe yewo ŋuti. Yewo menya nu kae dzɔ o. Ha ɖeka koe hameviwo koe kaka. Ame yiwo ke tsã wotrɔ dzime, wole Mawu subɔm kpakple dzidzɔ la, wo katã wotrɔ dzo. Amewo trɔ dzo yi woabe ahamumuwo me, amewo trɔ dzo yi woabe trɔkpowo me. Wole dua me pɛ vɔa wogbe. Eye wova dze gbedodoɖa gɔme. Nɔviwo, enu gãtɔ yi ke ate ŋu awɔ amegbetɔ la ye nyi bena yeƒe gbedodoɖa ƒe agbe la wòaku. Aleluya. Aleluya. Míaƒe ƒomewo me, míaƒe aƒewo me, enu malheur gãtɔ yi ke la va dzɔ la ye nyi be nukɔ míaƒe gbedodoɖa ƒe dzo la ne wòatsi. Ne gbedodoɖa ƒe dzo ya gbe ti ko la, nya be nuka o? Nya be nuka o? Enyi enyi 100% be nukɔ evɔ̃ dza dzɔ ɖe mía dzi. Aleluya. Le míaƒe agbe me, frère, le le se nya ke le gblɔa. Ne mete le do gbe ɖa o, mete le fɔn le do gbe ɖa o, mete le do gbe ɖa zã me o, mete le xlẽ Biblia o, mete le lɔ̃ Mawu ƒe nya o, nya be nuka o? Evɔ̃ le mɔ dzi gbana. Nye mable o, nye ma, ma, nyateƒe matrɔ matrɔ. Le míaƒe ƒomewo me, le míaƒe srɔ̃ɖeƒewo, ne mímete le do gbe ɖa ɖe du o, mímete le yi Mawu ƒe ŋkume o, nya be nuka o? Gbegblẽ gbɔna. Gbegblẽ gbɔna. Eta nyi ƒe ɖeka o, eƒe eve o, eƒe etɔ̃ o, eƒe ene o, ele mɔ dzi gbana. Eye nuka o? Nuke, nu yi ke ya dzɔ enyi be na nuka o? Wò ŋkuwo mawɔ nuka o? Makpɔe o. Elabe mele agbe o. Aleluya. Ta le ƒea be gɔmedzedze ɖeke la, enu yiwo nye nu vevie bena ebe ŋkɔ megaɖo ŋu ɖe ŋkɔ wò gɔme sese nu. Eye wotɔ gbedodoɖa eye Mawu va ɖe fia wo bena le tsɔtsi ma me la, wole dzidzɔ, wotsona seye, wokana fún Mawu. Mawu ƒe nunanawo ɖena zɔ le wo dome. Wole nyuie abe hame nene. Vɔ nu yi ke manke na wo la ye nyi bena womewɔ nukɔ o, womeli ke le Mawu ƒe nya me o. Womeli ke le Mawu ƒe nya me o. Ta la, woabe ŋkuwo wɔ nukɔ o, wogbã. Haleluya. Eye Mawu ɖe fia wo abe le eyime ke wotɔ hamea dzi la, hoho viviti me be ŋusẽ yiwo ke ƒo xlã do wo la, woho le wo ŋuti. Eye enua ho le anyigba me ɖeke abe eh, anyi be enu ya nene wòtrɔ ʋutuʋutuʋutuʋutu ko wòva ƒo wo gbo le wo dome ko woa katã wokaka. Eye Mawu ɖe fia wo bena nu yi ke na be enu ma va me nyi be ŋkɔ womeli ke le yi ƒe nya me o. Womeli ke le yi ƒe nya me o. Hallelujah. Owòe na to na ɖokuiwò bena enye be gome kpa nu, enye be gome kpa dzi enyi be responsabilité nye nyi be ŋkɔ mabia nu ɖe Mawu ƒe nya ŋuti. Hallelujah. Lé ŋku ɖe ŋuti le ŋu mɔwo katã dzi eye eya la wɔ ŋkɔ atamɔ na wò. Atamɔ na wò. Kpukpui enyilia, fi ma ye wòƒo nu tso lãmesẽ le ebe eye anye nu ka na wò? Ekema esia awɔ ŋkɔ ada gbe le wò ƒoɖo ŋu eye wòana wò ƒuwo me nafa miaa. Vɔ hafi wòava fi ma le kpukpui adrelia ebe, Vɔ̃ Yehowa eye nawɔ ŋkɔ natsri vɔ̃. Vɔ̃ Yehowa eye nawɔ ŋkɔ natsri vɔ̃. Eye ekema ada gbe le wò dɔ, wò ƒodo ŋu, eye ana wò ƒuwo me nafa miaa. Aleluya. Kɔsiɖa me yi meto edziedzia, meƒlena efio kple nanewo le nyɔnu aɖe gbɔ. Eva yi eƒe yi ke va yi me la, eto nam be yi vi lé dɔ, vifẽ dzaa aɖe ko, ƒe ene alo ƒe atɔ̃. Be ɖevia lé dɔ be ekpe ko ekpe ko ɖevia be yewo va tsi kɔdzi kaka yi sa yiƒe nuwo katã. Yi tsɔ ye wòle to nam be abe ɖevia megava li o. Aleluya. Vɔa mekpɔ woka gbedoɖaƒe be mekpɔ woka gbedoɖaƒe be be nuya ɖe ebe fiɔsia be nuya. Ɖeko yɔnɛ Jésus est la solution. Alléluia. Nɔviwo, egblɔ nya na ma la nye mekɔe sri. Edziedzi ne meva afi ma la, mekpɔna ko bena ele si be nane, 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 nane gale fi ma. Mina míatrɔ dzime. Mina míatrɔ dzime. Nu yi ke vɔ̃ɖi le Afrika nya ƒe minya be eku tsã megava wɔna naneke na mía. Minya nyateƒe lo. Amewo adza ɖevi ma ku fia ame ɖeke menya se veve la be ao. Nu kae dzɔ ɖeke o. Eye míatrɔ le míaƒe dzime o. Ebe ŋkɔ vɔ̃ Yehowa. Vɔ̃ Yehowa. Yehowa mavɔ̃mavɔ̃ la ye nyi ŋkɔ, dɔléle ƒe ŋkɔ, dzɔtsoƒe numéro kɔ, numéro nene o, nɔmba nene o, one, tutu gbãtɔ. Tutu gbãtɔ. Dɔléle manya ta na wo, dɔléle manya ta na wo, dɔléle manya ta na wo. Eye enu yi ke ganyra wu la ye nye be ŋkɔ menyi nene míawo tɔ ɖeɖe ko o, vevietɔ enyi ŋkɔ ɖeviwo yiwo ke menya naneke o. Be vɔ̃ Yehowa eya anyi ŋkɔ dɔyɔyɔ, egbedada na wò ŋkɔ, wò dɔme, wò dɔme, wò dɔme, wò dɔme, wò dɔme. Ulcèrewo, dɔmeɖuamewo, dɔme, dɔmedɔ vɔ̃ɖiwo. Vɔ̃ Yehowa. Lé ŋku ɖe nu, lé ŋku ɖe wò mɔwo katã dzi. Alléluia. Menyi camp de prière ye nana dɔyɔyɔ. Alléluia. Edziedzi hafi míava lé dɔa, nyemenya be ame ɖe ame ɖe kpɔ nu yɔ. Ne amegbetɔ, Mawu wɔ amegbetɔ le nɔnɔme ɖe me bena. Yeƒe gbɔgbɔ la, hafie enu ne va dzɔ ɖe ŋutilãme dzi la, yeƒe gbɔgbɔ la wɔna nukɔ? Ekpɔnɛ dena ŋgɔ. Aleluya. Eye ne amea ƒe gbɔgbɔ le nyɔ, eye gbɔgbɔa le fi yi ke wòɖo la nɔ eye ŋutilã mezi edzi o la, gbɔgbɔ la ate ŋu ado ŋkɔ. Eyae nyi gbedodoɖa, eyae nyi Mawu ƒe nya, eyae nyi tsitretsitsi, eyae nyi bena nyemado alɔ̃ o, nyemalɔ̃ be nu ya neva tum o. Mawu ƒe gbedoxɔe menye, nyemalɔ̃ bena futɔ la neva gblẽ nu le Mawu ƒe gbedoxɔ me o. Eye nàtsi tre, nàtsi tre ɖe ƒomea ta, nàtsi tre ɖe ɖeviawo ta, nàtsi tre ɖe wò ŋutɔ tsɔme ŋuti. Haleluya. Haleluya. Eya anyi gbedada na wò dɔme. Eƒume dɔlélewo, eƒume be dɔlélewo, ebe la na ŋkɔ, wò ƒuwo me la ŋkɔ. Afa mi o, afa mi o. Ai, Yesu, Yesu. Ame ɖewoa, enu baɖabaɖawo le woaƒe aƒewo me. Enu baɖabaɖawo le woaƒe aƒewo me. Vɔ womedi la trɔ le eyome o. Minya be ƒome ɖewo mea, le tria be ga ɖe mea alo ƒea be ga ɖe mea, ame ɖewo la ŋe le aƒea me. Ame ɖewo la ŋe le aƒea me. Mi mese kpɔ, meɖe kuku, mese kpɔ. Ame ɖewoa, oh Afrika, woɖu, wowɔna tsɔ, meɖadza, wobe etsɔ, enuwo le woasi. Ta ame ɖewoa ne woku le ƒomea mea, woɖo la wɔ tsɔ. Ne woyi tsɔ ma ƒe kaka gbɔa, ne enu baɖabaɖa medzɔ, amewo be afɔ tena, amewo va kuna le mɔ dzi, enuwo dzɔna. Elabe wowɔnɛ ƒewo ƒewo alo ƒe blave bla, nyemenya o. Vɔ enuwo dzɔna koe. Woawo ŋutɔwo nya be enu gblẽna le yewo ŋuti. Vɔ wogayina. Aleluya. Wogayina. Aleluya. Mawu xexeame ƒe gbɔgbɔme xexeame nya bena wò ŋutilã ya la enye nuka o? Enye kesinɔnu. Enye nuka o? Kesinɔnu. Yesu bena medi vɔsa o, medi enu ya o. Nèwɔ nuka nam? Ŋutilã, eme ŋutilã nam be mawɔ nuka o? Mawɔ wò lɔlɔ̃nu. Tu m'as fait, tu m'as formé un corps pour faire ta volonté. Tu m'as formé un corps pour faire ta volonté. Ta ne futɔ la dzi bena nu yi ke Mawu ɖo le ŋutiwò mègakpɔe kple ŋkuwò la, nu kae wòatsɔ ƒo wò gbã o? Dɔléle. Dɔléle. Eye ame ɖewo va wova gbɔdzɔna le eme eye nu yi ke wògawɔna enyi bena eyi me ke mele xlẽ Mawu be nya la nya Mawu be tameɖoɖo o. Ela kpɔe gbɔ bena Mawu be nya tsã meganɔ dzime na o. Ta nakpɔ ame ɖewo metsi ɖo afi ɖe vo oa, vɔa enu ti kɔ na wo vɔ. Mawu be ame e, Mawu nunɔla. Ha? Ɖeke fada alo. Meɖe be tsi ɖo woƒe ɖeke o. Vɔa ne amea le nuƒoƒo be o be game su na ya vɔ be o be nu ti kɔ na yi vɔ be nu ti kɔ na yi dɔlélewo kpatakpata em be ah ame mawo kudo míabe mía frère Didier koe la nɔ ƒe ɖeka me 61 62 60 abe eƒe mawo koe le esi metsi ɖo afi ɖeke o. Vɔ gake la ne va bia enu enu yɔ yi ke la gblẽ nu le eƒe ŋutilã ŋutia. Vɔa Satana la kpɔe gbɔ bena wò ŋutɔ nàzã wò nu yi atsɔ wɔ nukɔ, atsɔ ƒo fi de ɖokuiwò, atsɔ ƒo fi de ɖokuiwò, atsɔ ƒo fi de ɖokuiwò, atsɔ ƒo fi de ɖeviawo, atsɔ ƒo fi de nu nu yi ke te le abe gblẽ koa nàgblẽe. Elabe nukɔ nègbe Mawu ƒe nya. Nègbe Mawu ƒe nya. Nɔviwo, Frère, frère, nɔviwo, mina míatsɔ Mawu ƒe nya tsɔ da ɖe míaƒe agbe be titina. Gbãtɔ, mina míadi Biblia. Nɔvinyewo, mina míadi ŋkɔ Biblia. Frère Ghislain, di Biblia. Ha? Di Biblia. Mawu ƒe nya mee nu ka o? Lãmesẽ le. Mawu ƒe nya mee lãmesẽ le. Mawu ƒe nya mee lãmesẽ le. Mawu ƒe nya mee lãmesẽ le. Hafie nàva kpɔe le drɔ̃e me bena ame ɖe tsɔ akikle alo nane va le ɖuwò le nègblẽ dome xoxoxoxo le Mawu ƒe nya me. Elabe hafie nàva da alɔ̃ la, nèda alɔ̃ le Mawu ƒe nya me. Hafie nàva fɔ la, nèfɔ le Mawu ƒe nya me. Haleluya. Mèganɔ te bena wogblɔ be ŋkɔ wotso tsi da ɖe dɔwɔƒe o. Ha? Hafie nàva dzi Mawu ƒe nya o. Aleluya. Ŋgba va gblɔ bena wowɔ nane da ɖe yibe xɔmɔnu hafi nava di Mawu ƒe nya o. Kaka hafi nava da lɔ̃ eye amewo ne va bu tame bena yi va va wɔ nane le wò wò xɔmɔnua, wogblɔ be ŋkɔ mega womegawɔ ŋkɔ o, megaka asi nye amesiaminawo ŋuti o. Womegawɔ vɔ̃ nye ŋkɔ, nye dɔla nyagblɔ li ɖa o. Aleluya. Ne xli xoxoxoxo eye ne le va kpɔ numa la, enu koe la wɔ ŋkɔ. Enu koe la ko. Aleluya. Nu yi ke amegbetɔwo ate ŋu atsaka agblẽ nu le ame be lãmesẽ ŋuti la, ele be nànɔ te ɖe Mawu ƒe nya me eye Mawu ƒe nya la ne wòanyi ŋkɔ dɔyɔyɔ na wò ŋkɔ, wò ƒuwo wòanyi dɔyɔyɔ na wò dɔme. Haleluya. Mawue nyi dɔyɔla. Medi be míanɔ te eye míado gbe ɖa. Mexɔ game sugbɔ. Vɔa míaxlẽ Kronika ƒe agbalẽ evelia, eta adrelia. 2 Chroniques 7. Kpukpui ma míawo katã kloe la mínyɛ alo? Kpukpui enelia, wuienelia ye ma. Kronika evelia, eta adrelia, 2 Chroniques chapitre 7. Míawo katã míenya kpukpui ma nyuie. Eye ne nye dukɔ, si nu woyɔ nye ŋkɔ ɖo la, bɔbɔ eɖokui, wòdo gbe ɖa, eye wòdi nye ŋkume la, eye wòɖe asi le woƒe vɔ̃wo ŋu la, ekema masee le dziƒo, eye matsɔ woƒe nu vɔ̃wo ake wo, eye mayɔ dɔ woƒe anyigba. E, kpukpui wuienelia matrɔ xlẽe. Eye nye nye dukɔ, si nu woyɔ nye ŋkɔ ɖo la, bɔbɔ eɖokui, wòdo gbe ɖa, wòdi nye ŋkume, eye wòɖe asi le woƒe mɔ vɔ̃wo ŋu la, ekema masee le dziƒo, eye matsɔ woƒe nu vɔ̃ ake wo, eye mayɔ dɔ woƒe anyigba. Aleluya. Dɔléle geɖe la, nukɔ, etsona nukɔ, míabe nukɔ, nuvɔ̃. Haleluya. Míabe nuvɔ̃. Míabe nuvɔ̃. Nu yi ke le nuvɔ̃ me yi ke nyra la, ye nyi nuvɔ̃ nyi ŋkɔ, gbɔgbɔme be ŋusẽ gbãtɔ. Aleluya. Nu yi ke wòhena va gbã la ye nyi ŋkɔ, eku. Eye ne ame ku le eku be nɔnɔme me la, amea magate ŋu adoe dzesi bena yewɔ nuka o, yele ku be nɔnɔme nu. Eye fi mae wòhiã Mawu ƒe amenuveve le bena na wòatsɔ adze si eɖokui. Le esia tae wogblɔ bena xɔse tsona nu sia nu yi ke wɔ ŋkɔ. Se. Le esia ta wogblɔ bena egbe la ne mi se eƒe gbe la, mi megawɔ nuka o. Mi megase dzi. Samuel biɔ nya ɖe Saul eyi me ke wògbe wò mewɔ Mawu be lɔlɔ̃nu o. Ye Samuel gblɔ be, o nu kae nèwɔ? Saul be yi se Mawu ƒe gbe lo, be nya ke Mawu gblɔ na ya yi wɔe. Wodɔ wò bena ve tsrɔ̃ Amalekitɔwo, nàtsrɔ̃ woabe nuwo katã. Nu ka be gbe mele ese ye ɔ? Ebe wobe nya mewɔ nu ke mɖo la oa? Ẽ, nu ke mɖo la oa, mewɔe. Mewɔ Mawu be lɔlɔ̃nue. Ŋkɔ wògba le nuke, nuke mikpɔ be kaka va na fifi ma gawo me oa, ŋkpɔ le, ŋkpɔ le nya ŋutɔ tsã bena eku ɖo aƒeme na yewo. Mikpɔa? Kaka na gawo me oa, Mawu be dziku ŋutɔ fla vɔ. Dza gblẽ nua, fima ya va le gbɔgblɔm be wobe ya yi wɔ Mawu be lɔlɔ̃nu, yi wɔ Mawu be lɔlɔ̃nu. Samuel biɔe bena, Ŋ, Saul, eyi me ke nèganyi ɖevi le wò ŋutɔ wò ŋkume, eyi me ke nèbɔbɔ ɖokuiwò ɖe anyi ɖee, ɖe Yehowa medo wò ɖe dzi, eye wòwɔ nènyi Israel ƒe fia? Haleluya! Ebena ne nye dukɔ si ŋuti woyɔ nye ŋkɔ le, bɔbɔ eɖokui, bɔbɔ eɖokui, wòdo gbe ɖa, Wògbe nu le eƒe mɔ vɔ̃wo ŋuti la, nye la mawɔ ŋkɔ o. Masee. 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 Eye mawɔ ŋkɔ o. Mayɔ dɔ woƒe anyigba. Egɔme nyi be ŋkɔ, anyigba ya dzi ke mi le la, menyi wò ŋutɔ ɖeɖe koe la te ma lé dɔ o. Anyigba yi dzi nèle sɔsɔm le la, anyigba ye nyi enu yiwo katã nèle wɔwɔm be viɖe ne wòato le eme. Enu yiwo katã nèle wɔwɔm be viɖe ne wòato le eme la, woawo tsã woate wɔ ŋkɔ o. Woate ŋu alé dɔ. Eye dɔléle ma la, eye la gasẽ ŋu na wò wu. Eye Mawu bena, ne nye dukɔ trɔ ɖe ŋutinye, wòtrɔ le dzime, wògbe le ebe, ebe mɔ vɔ̃wo ŋu la, nye la, masee, eye mawɔ ŋkɔ, mayɔ dɔ woaƒe anyigba. Aleluya. Mina míatsi atsitre. Míado gbe ɖa be Mawu neve mía nu, be dzimetɔtrɔ ƒe dzi nekplɔ mía ɖo le ƒe blibo la katã me. Ebe ɖe mi menyae bena miaƒe ŋutilã nye Mawu ƒe gbedoxɔ? Do gbe ɖa nàtsɔ ɖokuiwò tsɔ de eƒe ŋkume. Dzimetɔtrɔ yi ke hena dɔyɔyɔ vana. Dzimetɔtrɔ yi ke hena dɔyɔyɔ vana. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. To nɛ be nena ye sidzedze. Ne fe yi nu. Ne yiƒe mɔwo katã nenɔ eƒe ŋkume. Be neva eme bena yi le yi ɖokui tsɔm le dadam ɖe afi yi ke yi meɖo la nɔ la, netsɔe kee. Netsɔe kee. Netsɔe kee. Netsɔe kee. Neyɔ dɔ yiƒe anyigba. Eye neɖee to ɖa le vɔ̃. Neɖee to ɖa le vɔ̃ɖitɔ la ƒe alɔme. Neɖee to ɖa le vɔ̃ɖitɔ la ƒe ɖoɖo ɖe sia ɖe me. Ne wò didi vevie nye bena nɔvi ɖe nekpɔ dɔyɔyɔ, nɔvi ɖe nekpɔ hayahaya la, do gbe ɖa kple xɔse. Nàto nɛ be Yesu, medi bena nɔvi ya nekpɔ dɔyɔyɔ. Mie medo gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Medo gbe ɖa kple xɔse le Yesu Kristo be ŋkɔ me mebia dɔyɔyɔ nɛ. Do gbe ɖa kple xɔse eye nàkpɔ ale yi ke Mawu dza ɖe zɔ na. Do gbe ɖa kple xɔse be le Yesu Kristo be ŋkɔ me la, dɔléle vɔ̃ɖi aɖeke makplɔ nɔvi ɖe aɖeke tsɔ yi ku me o. Woanɔ agbe eye wò ŋutifafa mee ƒome woanɔ agbe le. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Vevietɔ eƒume dɔlélewo katã míebia dɔyɔyɔ, arthrose be dɔwo, alimeƒume be dɔwo, tsaƒetsaƒe me be dɔwo le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Míeɖe gbeƒã fafafa ebe wò ƒumewo afa miɔ. Eyae nyi fafa na wò ƒumemiwo le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Míeɖe gbeƒã dɔyɔyɔ le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Dɔléle yiwo katã wɔna dɔ le kawo me, dɔléle yiwo katã wɔna dɔ le kawo dzi le Yesu Kristo be ŋkɔ me, míeɖe gbeƒã dɔyɔyɔ. Ne le xɔe se la, do gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Dɔléle yi ke gblẽna nu le ɖeviwo ŋuti, dɔléle yi ke gblẽna nu le ɖeviwo ŋuti, Nɔvinye, do gbeawo ɖa. Do gbeawo ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Yebe asi sese nenɔ ɖevi ɖe sia ɖe dzi. Yebe asi sese nenɔ ɖevi ɖe sia ɖe dzi. Nebe asi sese nenɔ ɖevi ɖe sia ɖe dzi be eɖewo do ɖa le dɔléle be alɔme. Eɖewo do ɖa le dɔléle be asi me. Eɖewo do ɖa le dɔléle be alɔme. Eɖewo do ɖa le dɔléle be asi me. Eɖewo do ɖa le dɔléle ƒe alɔme. Eɖewo do ɖa le dɔléle ƒe asi me. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Ame ɖewo la, woƒo wo le alɔme eye vevesese ya la mekpɔ dzo le woƒe lãme o. Egbe la, le Yesu Kristo be ŋkɔ me, abe hame ene la, mí nɔ tsitre ɖe eme le Yesu Kristo be ŋkɔ me eye míeɖe kuku na Yehowa be nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ yi ke la ʋu mɔ le ŋutiwò la, ne míɖe kuku nɛ, ne tsɔe ke mí eye míedo gbe ɖa. le Yesu Kristo be ŋkɔ me, le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Dɔyɔyɔ neva le kaka wò luʋɔ me, dɔyɔyɔ neva le kaka wò gbɔgbɔ me, dɔyɔyɔ nedze go le wò ŋutilã me le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Nɔvi aɖewo la, woxɔ woabe amenyenye le wo si. Woxɔ woabe amenyenye le wo si eye fifi la ɖeko wole. Míedo gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Mawu ƒe gbɔgbɔ neɖe zɔ. Mawu ƒe gbɔgbɔ neɖɔ wo ɖo. Mawu ƒe gbɔgbɔ neyɔ dɔ woaƒe gbɔgbɔ. Afi sia afi yi ke wotsɔ nu woaƒe luʋɔ le la, Mawu ƒe gbɔgbɔ neblu ɖe ŋusẽ mawo ta. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ yi ke le dɔ wɔm bena dzi xɔse megage ɖe woƒe dzi me o. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me, míebla wo katã be dɔwɔwɔ. Akpe nɔ ɖe dɔyɔyɔwo ta. Akpe nɔ ɖe dɔyɔyɔwo ta. Akpe nɔ ɖe dɔyɔyɔ ta. Dɔvɔ̃eɖi sia dɔvɔ̃eɖi. Dɔmedɔ sesẽwo. Dɔmedɔ sesẽwo. Ulcèrewo. Nu sia nu yi ke le dɔme, nu sia nu yi ke tso nunono me, nu sia nu yi ke tso nuɖuɖu me, dɔléle ɖe sia ɖe, míƒo fi de wo le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Míeɖe gbeƒã dɔyɔyɔ. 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 Míeɖe gbeƒã dɔyɔyɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Merci Seigneur. Akpe na Yesu. Míeda akpe nɔ Yesu. Ewòe na míesi du na wò. Míesi du gba kple didi vevie ya bena míawɔ wò lɔlɔ̃nu. Eye míatsɔ míaƒe mɔwo katã da ɖe wò ŋkume. Míazɔ kple wò. Míawɔ míaƒe dɔdeasi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa. Amen. Mawu ne.